Digonedd o amser gan CLWB, digonedd o le gan CLWB. Yn ôl at SHERBON! O, na chi ergyd hyfryd gan SHERBON. Chwip o ergyd gan SHERBON. Venables wedi gweld y gol geidwad oddi ar ei linell! A Chris Venables yn rhwydo i 8fed gol o'r tymor. A dyna'r un gorau hyd yma. Unwaith eto gael Healey am hat-trick! Healey! 6 munud a hanner ar y cloc. Hat-trick Healey. Thomas Twt. 3 dyn o'i gwmpas o. Mae heibio nhw gyd. Mae'r ediad gwych. Mae Thomas yn mynd y holl ffordd. Thomas! Am gol! Am gol! Gol o'r safon ycha, coelia fi. Pearson at Hunt yn troi ac yn ar y foli! Oh! Gol o'r safon ucha i ennill unrhyw gêm gan Lee Hunt. Y bel mewn i'w Rhestr yn reoli'n wych ac yn yr un symudiad yn troi ac yn ar y foli, trod chwith, heibio i Idzi, un o goliau gorau'r tymor. All Hursi fynd heibio i Brwt yn all, a mae wedi mynd heibio i Stones. Allan at trochr bellad Neil Mitchell. Os all o droi'r i droed dde, cael yr ergyd i fewn! A na chi gol ragorol gan Neil Mitchell. Siaws na'r honna di'r orau iddo fo y tymor hon. Wignall, asoddiad bach hyfryd yn ôl i gyfeiriad Magyn. Wed yn cyrraedd ac yn ergydio ar y foli gefn y rhwyd. Magyn yn creu. Bwled o ergyd gan Ryan Wade. Chwpan yn ei derbyn i. Walsh. Chymanu tuag at gefn yr hwy. Godidog gan Michael Walsh. Yr ergyd gan Beatty! O, na chi, gol! Gol ryfeddol! Gan Beatty, Lee Beatty. Am gol di hon! Rwy'ch chi'n gweld gol well hon? O, penwythnos yma!